Dawaj! Dawaj Asia! Dawaj Asia! Dawaj! Ostro dawaj od samego początku! Dobrze! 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 Dawaj, jedziesz! Dawaj, dawaj! Kopnij! Dobrze, dawaj! Dawaj! Wątrobę, ciśnijcie wątrobę! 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 Asia, wątrobę ją! Wątrobę! Dobrze! Dawaj, jeszcze raz! Asia! Asia, dawaj! Dawaj! Asia! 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 Wątrobę Asia! Wątrobę, Asia! Dawaj na wątrobę! Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj! Asia! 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 Do końca jedziesz! Dawaj, dawaj! Kolanami ją! Dobrze! Na wątrobę, Asia! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj! Dobrze! Uważaj na głowę! Ręce wysoko, Asia! Końcówka! Ręce wysoko! Tak, Dobrze, dawaj, jedziesz! Jedziesz, wątrobę! Ręce wysoko! Dawaj, Asia, mocno! Ręce wysoko, Asia! I w głowę jeszcze ją pyknij! Asia! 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 Asia, dawaj! Ręce!